vitamin nggak? Udah kalau ngomong vitamin nanti ditakut orang. Nah di sini diam sini. Kok bisa taruh sih? Nah tuh ambil is. Nah tapi jangan dimakan, nanti dikejar sini. Aku mati. Kedip tahu kayaknya yang tadi sembunyi is ke belakang, masuk ke belakang lah. Gading bisa enggak? Sembunyi is lah. Dia mati semua. Mati. Dia main berdua. Astagfirullah. Let's go, main lagi. Ini namanya Yeller guys. Namanya Hello. Sini. Masuk. Aduh. Susah udah. Kita aja memahami dia terus. Miau. Lihat badan kok. Karakter Faiz. Lagi badannya itu sampai lihat nih. Itu kamu tuh. I love dogs. Di atas is. Kata ayah kemarin ini. Kamu juga kan banting. Aku bagus itu. Sama begini aku. Nggak mau lagi. Aku beli mahal. Daripada yang kalau Realme itu Uncle beli Maga. Mantap is. Ayo is. Let's go. Dapatkan kamu center. Abang dapat korek sama center. Itu gara-gara abang buka pakai ini lockpick. Bilang apa? Enggak, harus buat sendiri ya. Bilang apa is? Bukan bilang maaf lah. Dari mana? Ayo cepetan. Nanti orang kedip loh.
Siapa sembunyi is kayaknya. Nggak ada ring. Sembunyi is. Udah sembunyi belum? Oh, udah sembunyi bang. Walau nyawa abang gara-gara salah pintu. Nyawa abang sih. Udah lewat. Tahu hai. Sana tuh siapa yang mau ke bawah? Abang mau ngambil itu. Ayo sana ke bawah siapa? Abang duluan lah kan abang punya. Ayo buat kamu aja dah. Nanti kamu pakai. Udah ambil aja Tan. Sana abang mau ke bawah sama mereka. Kalau udah kebuka langsung ambil, jangan sampai diambil orang. Nah udah ambil is. Belum. Oh ada 3 ada ras sembunyi. Lah kok masuk keluar? Nah, ambil. Kita aja bisa. Enggak, enak pakai itu lilin. Sama aja. Enggak, jangan pakai korek malah langsung habis. Guys. Nggak kedip kan? Enggak ya belum. Sembunyi langsung. Udah kesini. Udah lewat. Yuk. 22. Apa? Enggak. Udah nggak jelas. Kedip enggak. Nah udah mata-mata is, udah ada mata-mata. Ketel is. Aneh kamu juga. Kedip is. Oh enggak, bohongan nih. Bohongan. Ayo ini dasik nih yang benar ya is. Kalau ada yang jongkok, kasih lihat-lihat dulu. Udah bisa ada ini kayaknya. Nggak ada ring. Nah ini. Oh. Masih ya is. Aku mau coba sama monsternya lah. Coba lihat guys. Udah mati nggak bang? Teleport kan? Yang bener is. Kanan, di kanan. Nanti aku kasih tahu pintunya. Kanan nunduk, kiri maju. Kamu mati ya? Kanan, ke kanan, kiri nunduk. Ke kiri is, ke kiri. Nah, hindarin. Mati ya? Ke kiri hindarin. Ya udah, hindarin aja. Let's go, berhasil. Lah, kok nggak aku? Let's go. Ntar main. Hah? Ada yang mau panjang-panjang. Pecah-pecah apa? Oh, lagi mau main. Nanti keulang. Sembunyi di sini, Is. Kamu masuk ke lemari, Is. Masuk lemari. Kan? Ah, mau main. Nanti main lagi. Lihat yang panjang-panjang itu tuh, lihat tuh. Yang mana boleh panjang-panjang kayak mana itu?
Nek. Bang. Udah diam dianya. Ya beliin dulu. Udah diam. Ah, dia udah diam. Kakak ini pintar dia kayak ngajak. Berapa nabati? Is, tadi ke pintu berapa, Is? Ya. Abang dapat Ya, Kak. kunci. Kakak nabati berapa? Is, abang gak mau mati 2 kali, Is. 38 gak sih, Is? Eh, Siapa yang mau buka kunci? Ah, ini. nabati. Pintar. 2.500. Ya. Iya. Kamu udah sekarat nyawanya. Udah nanti lah. Kamu mah kalau suruh-suruh adiknya mau nenek Kamu telat, udah kena ras. Mau main lagi nggak? Nanti aja ya. Kata mau beli es krim. Udah sini aja. Di es krim. Besok kita berhasilin ya, Is. Ini beliin 2 nih.
Is, Abu terpaksa. Semoga aja Abu nggak mati. Is, nyawa abang kecil ipil hampir mati. Mana nih? Ini yang paling bagus ya bang? Ya bang. Kalau saya hari ini Ya, itu bahasa Indonesia. Satu 3896 ada main yang kedua dulu ya bang. Lah kok ada yang nggak bisa main? Ada main dulu ya bang. Mau mandi, Mak? Main. Sini aku buka aja nih. Aku buka. Rusak. Si nenek ya? Masih nenek. Cium nenek. Ay, apa sih gebuk-gebuknya? Gebuk nggak mau dia.
nggak dibakar. Langsung dikorek. Polisi. Udah nggak minum cuka apel kamu ini. Nah dek, cuka apel dapat 3 ini. 3 botol. Oke takut ya. Buka apel ini. Imun tubuhnya kurang. Ini kan cuka apel. Ya, Dimas kita diundang selfie dek. Di selfie pindahan sobat tadi pagi ke sini ngerti. Di rumah kan?
Is, kalau abang nggak berhasil ini gimana Is? Ya udah. Ayo aku buka. Oke, nanti. Is, yang buat abang nggak jelas Is, yang buat abang gugup. Lagi serius. Ayahnya kan gila. Hah? Ayah nelpon kabar. Tahu nggak bang? Tadi ada thread sama tikus. Tadi yang kecil. Tadi dia pas keju tau bang. Tadi mati. Gara-gara si yang nyamuk. Hah? Mainnya keluar aja itu kan masih sebentar. Udah. Keluar dong abang. Tunggu abang. Ada thread sama tikus.